Numéro 4. Utilisant la technologie laser de précision, le kit de télémétrie laser LOMVOOM permet d'obtenir des mesures rapides, faciles et précises à chaque utilisation. De format de poche pour une portabilité facile, cet instrument pratique offre des mesures de longueur, de surface et de volume en pouces, en pieds et en unités métriques. Le télémètre laser de la série LV66U mesure et affiche la longueur, calcule et affiche la surface et affiche des mesures continuellement mises à jour lorsque vous vous éloignez ou vous rapprochez de la cible. Numéro 3. Avec un seul bouton, le Leica Disto D1 mesure les hauteurs, les distances et les niches de manière rapide et fiable. Les situations compliquées ou dangereuses pour mesurer ou des balances peuvent être nécessaires appartiennent déjà au passé. La fonctionnalité du Disto D1 peut être étendue avec l'application Leica Disto. Cette application permet de transférer des données de mesure vers des smartphones ou des tablettes, de les traiter et de les transmettre. Vous trouverez le lien avec le prix de ce produit au bas de la description vidéo. Numéro 2. Grâce à sa facilité d'utilisation et à sa grande précision de mesure, le GLM30 est idéal pour toute tâche jusqu'à 30 mètres de distance. La taille compacte et le poids très faible font de ce compteur un instrument très polyvalent qui tient dans n'importe quelle poche. Numéro 1. Le PLR15 est le plus petit télémètre laser du monde. Légèrement plus grand qu'un marqueur, il tient dans une poche et peut vous suivre partout. Équipé d'une technologie laser de pointe, les distances mètres Bosch fournissent des résultats de mesure avec le plus haut degré de précision et de fiabilité. La mesure est « continue ». C'est-à-dire qu'elle est automatiquement mise à jour chaque fois que le compteur de distance est déplacé. De plus, une pression sur le bouton « Hold » arrête la mesure et enregistre les dernières données mesurées. Si vous êtes intéressé par ce produit ou si vous souhaitez connaître son prix, cliquez sur le lien dans la description.